皆様お疲れ様です。アラフィフ DIYer のアンです。今回の動画では前回の動画に引き続きすのこ板を使った DIY になります。すのこ板を使ってプランターカバーを作りますので、よかったら最後までお付き合いくださいませ。
far, but I want you close, closer than before. But I want you close, closer than before. And no one knows that I want you close. I'm not overthinking feelings. I just はい、巻きつけて後ろでマジックテープで留めるだけの仕様になってます。はい、どうでしょうか。味気ないプラバチよりはいいかなと思うのですが、それでもう一つ作ったんですね。こちらはターナー色彩さんのアイアンペイント黒革鉄でペイントして磨きました。革のような鉄のような不思議な質感のプランターになったと思います。こちらもいい感じですね。on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. 今回も最後までお付き合いくださりありがとうございます。少しでもお役に立てたら嬉しいです。高評価いただけると大変励みになりますので、どうぞよろしくお願いいたします。チャンネル登録もよかったらよろしくお願いいたします。それではまた。A lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day.